Ташлама, юрлама кӑмӑллакансене ӳкерме, сӑвӑ ҫырма, кино тата фото ӑсталӑхне юратакансене пултарулӑх бульварӗ пӗрлештерчӗ. Унта хула ҫыннисемпе хӑнисем кашни ҫул йышлӑн хутшӑнаҫҫӗ. Пултарулӑх бульварӗ ҫулталӑкра пӗрре уҫӑлать. Кунта аслисем те, кӗҫӗннисем те хӑйсене валли мӗн те пулин кӑсӑкли тупма пултараҫҫӗ. Хулан тӗп пайӗ Гагарин палӑкӗ патӗнчен тытӑнса Хӗрлӗ тӳреме ҫити пӗр пысӑк сцена пулса тӑчӗ. Хӑйсен пултарулӑхӗпе юрӑҫсем, ташӑҫсем, спортсменсем, ал ӑстисем паллаштарчӗҫ. Кашни кӑмӑл тӑвакан ятарласа хатӗрленӗ илемлӗ лаптӑксенче сӑн ӳкерӗнме пултарчӗ. Ачасене уйрӑмах тӗрлӗ техника куравӗ илӗртрӗ. Кашни ҫулах ҫак уява килсе ҫӳретпӗр. Пӗтӗм ҫемьепе ҫӳреме юрататпӑр. Пире чи вӑйлӑ килӗшекен батутсем ӗнтӗ и ҫак, ҫак коридор, ҫак урам тӑрӑх утса килме. Пӗтӗм кашни кашни кам мӗн кӑтартни патне чарӑнаҫҫӗ ачасем. Питӗ савӑнӑҫлӑ хӑваратпӑр каялла. Каҫ пуличченех ҫемьех ҫӳретпӗр. Концертсене кӑмӑллӑ курма. Ачасем хаваспах килеҫҫӗ. Мӗн ытларах килӗшет? Ачасем хаваспах вӗсене тӗрлӗрен смешариксем, мультфильм персонажӗсемпе те кӑмӑла каяҫҫӗ. Пултарулӑх бульварӗнче ачасем валли кӑсӑкли тата нумай пулчӗ. Пӗрисем кӗвӗ шӑрантарма пултарчӗҫ, теприсем тӗрлӗ вӑййа хутшӑнса савӑнчӗҫ. Уява пуҫтарӑннисем валли кашни лапамра тӗрлӗ мастер-классем ирттерчӗҫ. Уйрӑмах ташӑ ӑсталӑхне вӗренес кӑмӑллисем йышлӑ пулчӗҫ. Эпир те бачата ташӑн тӗп хусканӑвӗсене вӗренес терӗмӗр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Ҫӑмӑлах мар. Ташӑ лапамӗнче ватти те, вӗтти те хастар пулчӗ. Пурин те ташламалла, мӗншӗн тесен ташӑ кӑмӑла ҫӗклет, сывлӑха ҫирӗплетет. Ҫынсем пӗр-пӗринпе туслашаҫҫӗ. Уявра республикӑри ӑстасемпе пӗрлех ытти ҫӗршыври артистсене те курма пулчӗ. Хосе Малес Эквадортан, Шупашкарта вӑл иккӗмӗш хут. Арҫын бамбукран ӑсталанӑ музыка инструменчӗсемпе каласа тыткӑнларӗ. Хӑйсен сывлӑхне тӗрӗслес текенсем валли вара ятарлӑ автобуссем ӗҫлерӗҫ. Кунта ҫынсем юн пусӑмне, ҫӳллӗшпе йывӑрӑшне, холестерин шайне виҫме тата шӑлӗсене тӗрӗслеме пултарчӗҫ. Бульварпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та утса тухрӗ. Вӑл лаптӑксемпе паллашрӗ, пухӑннисене уявпа саламларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.